Athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong pronglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorplot pu labangso alo theklong hurlo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. La labangso expulsion mate sorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Seta ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglelelang ahokpet abangke. He non lom ke social media akai apot barta non nanglo thot lan verlo. La sorplot pen, nang sorplot pen, pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethek sitame rat aphan paklang ronglo pulo tangte, laso angbong kachemai akenangsot dokoklo. Rat atum kopusonsi kematha ma, kopusonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achatai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok apran mephun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangkachetongdun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lam keklangthiplo. Seta pini lapu-an alam phurthai, ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte, la-an alam kepangrum un-e rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdengpin alam tame netum akenangsot do pute thanji, matangte netum la pherangke amei phadet pen lam nangkeboi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkeboi dolang pulote netum ahin pen boithuji. Sitame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam phurdamdelo, non kejutsi, non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningriji. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19th May, Diphu Club along kachingvai kedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok kadok pirthe penang an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejong chepin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdong si angsong chirungkoksi itum klem rapet nangpo angthek abangke chepaklanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Labang ri chot chomlo, ining isi ingthin isi klem nangpo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pen abang lalo, party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abangke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pen la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komatma rat achatai along pini pen anpar komatma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei ahoturlo lapen song ahoturlo pusi halason neli ta ningjedaklo. La theni abang klardaklo. Laso aphi kopilo nangman abangke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nangpo ke a-validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nangpo ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abangke Hamren a-constituency arlo abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengtungte, lapen anparta me Hamren a-constituency arlo constituency committee a-secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, laheihui alamsi Hamren arlo ke parklok bonglo. Pisun na pisun tuklo ajahak atum abangke. Te la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengtungte pu kosonsi laso press conference ke kodetlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam lapangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. Lapangdakdet pen party a-president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abangke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglut chok amat, kadokave aphan hangthui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abangke latum aphan ke J I Kathar si toi. Hamren a-constituency along abangke Angtong Ingti Kathar aphan abangke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi khangjang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abangke laso a-press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum kre-sirkep arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nanglo pu alam klarelo ke ante. Pi apotlo itum lason klangthurok ke pu laso kechepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abangke aning aklong pen le non MAC election abang chedandun peme nang puke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelaklak, song angbong kachikhinde, song angbong kengchartheng lason padoji thelaklak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningjedak ning. Ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningjedak ning. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong phro pen puthot thuthu do ke. Lasi neli puheta puelo. Ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen pu pusi lapuson nangpeman thudetlo. Laso answer komatlo pipo ke? Komatlo aron karkan cheng ke ante? Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithu pakchot ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek, lahai dolo, komatne aphan ke District a President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kepudunji, nelitum kepudunji ke, arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chinidunde, Vice President chinidunde, neli spokesperson ta chinidunde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin kehang kong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arjupon dordedet, chingvaipon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kepudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebar ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jongloklok detpo ma? Mate jong ta jonglo. He neli alam phuring tung ke pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J I Kathar mati lake arkan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ke nangpaklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang ke sorplo nanglang aphansi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundet pu apotsi neliphan abang ke labangso asong pen nangsorplo. Pi apotlo, song along chekroi et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorplotlo. Ante song along ning isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thujo abang ke hala ke ne choklo bante. Pini apap chilin si nangtor. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin na. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kache talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke laso expulsion along nangpipitlo. Non apap chilin na. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesongdundet apotsi sorplotlo. Laisi lo. Te la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam, rat achatai along ingthudak amat, monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelo ante lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron penlo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelep dolo pulo tangte kangsai aron konatlo ave dak ke. Neliphan an ave dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke. Inut abang ke kachesong along kedun, inut abang ke party along kachekhamkhe, party along alam kevan. akeng achartheng alam rat along nangkangthudak alam aphuthak la apap lindetnon, rat le lindetnon. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum saidetnon. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekham ke lam rat chetai along kevan ko lasi chokche pute nanglitum saidetnon. Rat arideng si lake putai koklo. Kangvaitang hini kethom dolo, nelitum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem ra pen atum det le kamatha nang kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta do-olang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi nelitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethe me ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethe kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klemrapet atum aphan sorplot tangho. Komatne aphan ke BJP, RSS pukoi, Bongo Sena pukoi long amat ha aphi ong aning pa-oi ong amat ha sorplot be doiplot pu abang klemklelo. Nelitum ahin pen a-politics ke la-anvetlo. Kachiningri a-politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along nangchetudun nangji pu akachiningri a-politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a-politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a-politics abang si nelitum ahin pen abang ke klemponpo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abang ke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke dei, lasi non pen ta than peklardakpo, mo labangso chatai along pen komatne abang ke neli pen nangchepamepiklo apotsi hala aphansi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepehinodak apotsi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ithe alam abang ke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, halahelo song along a-leader lo. Ason kaprek nelitum langri. Komatne aperi langno dak tangho, komatne arje langno dak tangho pu abang ke lahai kelinji atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem klem abang si keno, klem chepaduk nangpo song aphan. La ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte, neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a-leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Keremtang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo, sita kehai nangji anatthu kali, aphi ong nangkonong, aphi ong nangkonong, non abang ke inut aphan expel plot, inut aphan sor plot, lasonsi non abang ke chiruyatlo. Si non abang ke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum an abang ke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abang ke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anpar ke nanglitum kesangdam ningje din kachesong achatai abang ke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abang ke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen